вам делать? Полицию! Не, люди, не калечьте человека! Да у мужик документ! Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Selasa 4 Juni 2024. Pasalnya dalam rekaman tersebut kembali memperlihatkan situasi menegangkan saat mobilisasi paksa terjadi di tengah jalan di Dnepropetrovsk. Dua orang pria beragam tampak menarik paksa salah seorang pria dewasa. Karena tak terima, pria berkaos warna hitam itu melakukan penolakan hingga akhir terjadi aksi saling dorong yang berujung pada perkelahian. Tampak juga seorang ibu-ibu dan pemuda lainnya di sana ikut membantu pria yang dipaksa untuk ikut berperang tersebut. Upaya militer Ukraina untuk membawa paksa pria tersebut tampaknya gagal, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Полицию! Не, люди, не калечьте человека! Да у мужик документ! Он мобилизован. Пацаны, ну что вы делаете в натуре? Ну что вы делаете? Телефон дайте. Успокойтесь, отпустите. Он уже... Так решите вопрос нормально. Уже приказ! Да что вы делаете? Покажите, покажите приказ! Покажите! Тогда освободите его, ну что вы делаете? Приказ конкретно. Покажите! Покажи сначала, а не запихивай в Полицию! Опустите! Полицию! Отпустите вы меня, я не вру! Ну покажи Покажите приказ! Не вопрос, да покажи! Покажи сейчас ориентировку на этого человека. Я же покажу. Покажи сначала приказ. Он не убежит, я... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.